Hello guys, hello everybody. Now welcome back to Angela Gist Me TV. I greet and salute all of una once again. My people, the matter never end. The matter dey long, and more things, more secrets are beginning to reveal for this matter, and we don dey see more things that we're not supposed to see. I go give una the reason why the Edochie's family turn their back on Queen May Amaka Edochie. I go tell una the reason. And this time now, for Queen May Amaka life, as me and una dey talk so, she no really care again anymore because she have seen it all. She mentioned one word yesterday, said she put everything into her marriage, but at the end of the day, how did they pay her back? This is how they pay her back. This is how they pay her back. My people, the thing wey I want tell una today go shock una. The secret why the Edochie's family turn their back on Queen May, na I wan reveal for una now. Now, in case if you don't know this story, just dey join us for the first time, you never hear about the story. I dey talk about the popular Nollywood actor wey dey call Yul Edochie. Yul Edochie na Nollywood actor wey e enter through acting through his father wey dey call Pete Edochie, the legend himself. Most of una there go know Pete Edochie, Odogwu Nwoke himself. Una go know am. This his son don dey date this woman wey dey call May for 4 years. Before they finally get married, their marriage now is 18 years. All together, wey they don dey together is 24 years. They don too dey together according to the information and the news wey we hear. Now, Yul Edochie come out for social media one day, say he don see wife, his colleague, he don pay bride price, he don marry. In fact, everything comes so fast. The way we online in-laws take hear the matter, na so May Edochie too hear the matter herself. She was shocked when she hear the matter, say her husband don marry to her colleague. He don even born pikin for am. It came in a shock. So where she dey house, dey find how she go do her life and how she go fit handle this scandal wey her husband bring out. Now, when Yul Edochie dey bring this matter out, he think say he go find am so easy, a lot of people go support am. To his shockest surprise, people did not support him. Rather, people turn against him. People dey say they disappointed, highly disappointed on him. They not believe say him, Edochie, will do this one. Yo, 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 will do this. They not believe am. So no be wetin he expect for social media, no be him get. He expect people to dey call am Odogwu Nwoke. He expect a lot of followers. He expect praises. But he didn't get, he can't get it. And the career begin go down. So when the family of Edochie come notice what is happening, say social media don catch fire because of the announcement wey their son do. Una know wetin happen? They come go meet Queen May Amaka. Make I tell una the reason why they no like am o. They come go meet Queen May Amaka, say na only you one go fit revive this thing about our son. Our son career is going down. Things are falling bad for him. Things are not going well. Since the very first day when he go announce him marry Judy Austin, please, you have to do us a favor. You have to go to the social media, go tell social media people say na prank, that your husband did not marry to his colleague. Your husband did not marry to Judy Austin. Your husband is not there. Your husband, you need to come and say good things about your husband. Then the woman said, "No, I won't do that." The woman declined that she will never do that. Wetin una pikin come social media come talk and disgrace me and my children. Una want make I go back and go tell people say na lie, and na true. Then I go dey inside house dey depressed. She come say you no go do anything like that. Na there the family come turn their back against her. Na the thing wey make the family no come like May, because the way they dey use am before, everything wey they tell her say make e dey do, na she dey do. This time around, she decline say no, he no go do am. She no gree, say she no go do am. Na there she begin hear pepper for body. All the family come abandon her. Na im make his sister-in-law come out yesterday say May no get respect for her husband. Na im make her husband run go meet another woman. Say if she get respect for her husband, she dey do well. He say her husband for no leave am go marry Judy Austin. Say later people dey talk say na juju Judy Austin dey use. Say Judy Austin no dey use any juju. Say the brother, make una dey listen to me, find true love. That means May with Yul Edochie is not true love. Yul Edochie did not love May. According to wetin the family dey try tell us now be say dem force their son to marry May, wey May get belle for Yul. Oh my gosh. I can't believe that this is coming out from this family. Guys, share this video. This is the secret of what is happening. So dem no believe say May and Yul, there's love, because Yul did not love May. They forced him to marry May when he get belle for their child. So when he marry May, he come begin dey born pikin. There's no love there. Na now Yul find love, and the love wey he find na Judy Austin. You guys should be ashamed of yourself. You wan find love, you dey find love for somebody wey dey husband house. Because Judy Austin dey clean, dey wash for una, dey sweep una house, dey cook for una. Because he wan marry una pikin, he wan enter una house, he turn slave for una. Now, na be the true love of una son. Na the reason why the family no come like me be that they no come dey support me. They come begin dey support Judy Austin. They are fully in support of their son. If any of them tell una say they no know, they know what they are doing. Una no see the interview wey Papa grant yesterday for newspaper, Nigerian newspaper interview. He said his son is grown up. He has a right to marry so many wives. After all, Solomon married 700 wives. He has 300 concubines, 300 girlfriends. So the room is open. You no go fit stop a pikin. If the pikin is even ready to marry more. So now I tell you, okay, make you go marry 100, join am, 200, 300. You should marry many as you want, no problem. But May don already tell una that she will not be numbered as the first wife. Since your son want to go ahead to marry so many wives, okay, let him go and stop begging May. While May dey for England, dey clean herself up. Dey do wetin she know how to do. She's no longer under una anymore. You people cannot do her anything. She don pass una level. Her level don pass where una dey. So guys, una don see the reason why this family beginning to hate me, because I remember when the brother come out and said, make dem forgive his own brother. But all of una get one one wife o. So the truth is beginning to come out, guys. The truth of the matter is beginning to come out. You did not love May. You only stay with May because he can use May. If man no love, he go dey use you. You go think say na love. It's not love. What you have for May is not love. Wetin he get for May, because he can use May do whatever he want to do. Na him make am dey with May. It's not that he love May. No, he didn't, guys. According to una, now he find love, double decker. And let him go and stay with double decker. Una see the secret is beginning to come out. We are here o. If you know say you never subscribe, quickly hit the button and smash the button wey say subscribe. If you already subscribe, if I say thank you, God Almighty go bless una for me. I greet all of una, salute all of una once again. I appreciate una as una dey for this platform. Make una no go anywhere because more news is coming, more secret is coming inside this marriage. I go dey here dey land una the way e be. May dey for UK, dey have fun of her life. Guys, she's having fun. Yeah, she's okay. No regret. They started it and she followed them. She say she no go be mumu again. Her mumu e don do. So guys, make una open una eye. Our mumu don do for some women wey dey husband house. I go keep una informed, keep una in touch, and I go see una again for my next video. Thank you guys and God bless you. One love. I feel say una supposed to know what is happening within this